uno munsi tugeze ku izina canke amatazirano ya Mutima Mweranda, umuzirikanyi w'inema n'ikigongwe, umuzirikanyi w'inema z'ubwoko bwose. Mbega uwo muzirikanyi w'inema n'ikigongwe mutubwira kwiki? Ego Mutima Mweranda aramutazira kandi muzirikanyi w'inema n'ikigongwe kuko inema zose ziva ku Mana. Inema rero y'ikigongwe bikomoka ku Mana, none Mutima Mweranda ni Imana. Turazirikana rero Mutima Mweranda aratufasha kuzirikana ivyiza Imana ikora mu bana bayo, cyane cyane iciza c'ikigongwe cayo. Turazirikana kandi tukagabana ikigongwe gikomoka ku Mana. Uwo kwitinya rero kubera igicumuro aba yakoze, ugasanga aragize ubwoba kubera igicumuro aba yakoze, Mutima Mweranda ariwe muzirikanyi w'ikigongwe araza akamuremesha, akamufasha, akabona aho yotumbera, naho yogabanira ikigongwe cayo, ikigongwe c'Imana. Bigatuma kandi aho yari kugira umwiheburo hasubira umwizero, akagira umwizero, akagorokana agatima ku Mana. Kandi iyo nema y'ikigongwe no ku byo baramugiriye byamubabaje, byamugiriye nabi, araronka inema ituma atanga ikigongwe ku bandi, akabona ko umuntu yamugiriye nabi ariko hari umuvukanyi, kuko Mutima Mweranda twese tugira abana b'Imana, adufasha kubona ko twese tuvukana, tukabona ya nkuru nziza rya jambo Paulo Mweranda yatwigisha mu ibaruwa yandikiye abanyefeso igice 6 ku murongo w'10 kubandanya 11, avuga ati ntitugwana n'afise umubiri n'amaraso ariko tugwana n'afise inganje. Kubera ico ufise iyo nema y'ikigongwe ntabona ikibi yagiriwe n'ubundi, ikibi ntacagiriza uwo muntu ariko ikiba cagiriza iyo mitima yerera mu kirere, ariko ikibi ni case kibi nyene ca Shetani. Hanyuma uwo yamugiriye nabi amubona nk'umuvukanyi, maze akitegura kumwakira, akitegura kumwakira nka mwene wabo, kandi amufasha kugira ngo nawe nyene inema y'ikigongwe c'Imana ishikire uwo muntu yakoze nabi, nawe nyene ashobore kugabana ivyo vyiza vy'Imana bica mu nema z'ikigongwe. Murakoze Fide, uriko urabivuga umenga biroroshe kuca umuntu acarekura n'ingoga, no umuntu akugiriye ikibi ubu nyene urumva ko vyokoroha ko jewe ntandaba canke iyo buca uraba iyo mitima mibi yerera, kurekura ni ikintu coroshe gifata umwanya mutoya. Ego kurekura ntivyoroshe, mugabo kandi ni inema y'Imana nyene bikora. Kubwawe ntibikunda, kubw'umuntu ntibikunda, mugabo kubera uwo muzirikanyi w'ikigongwe ari muri twebwe aradufasha, akatwereka inzira dufata. Jewe no bashingira ntahe kigeze kunshikira, hari umuvukanyi twakorana ku kazi, hanyuma nkumbura ari abantu bamunteranyako kubera ibihe twarimwo hari mu 2006, hari ibintu bateranyako bijanye n'ivy'amoko, bakavuga yuko bakamubwira ko je no mfise imigambi yo kumwicisha. Hanyuma rero igihe kimwe araza yaguma bimbwira, ndamubwira nti nukuri jewe nta kibi ndakufise ko nukuri na byo bintu yumvira sivyo. Musi umwe racaza nkumbure yamba bare bamubwiye ni majambo akazi, acaza ambwira ati Fideli wewe uri kibi, ikibi cawe kigera kure. Arambwira ati ico kibi uri kurankorera nawe kuzotinda ukibone, ati ikibi uri kurankorera rero nzorinda mpfa ntakurekuriye. Nanje kubera numva katazi nta mugambi numwe mfise wo kumukorera ikibi, cyane ndababaye, numva ndatuntuye ku mutima, numva ndabuze amahoro, no ku kazi ntivyakunda ko nshobora gukora. Numvise mbuze amahoro, niho naca mfata akayira njanja kwisengero, aho nkorera hafi ya paruwasi, njanja kwisengero nje imbere ya Yesu ari mu tabernakuru, ndamuganyira ndamubaza nti Yesu nshobora kuba ari ikibi ndiko ndategura, kibi no bandiko ndategurira naka ntazi, ndagusavye umfashe ukinyibutse. Ayameze ndamusaba ikigongwe, twese twubane nk'abavandimwe, ntapfa atandekuriye, ntapfana igicuma cyo kutandekurira, kugira ngo tubandanye urugendo rwiza. Niho rero ndi ngaho imbere ndi mu gacerere, numva umutima utuntuye ndi imbere ya Yesu, niho numva ijwi rimbwira zingurure igitabo cy'ijambo ry'Imana. Nanagena igitabo cy'inkuru nziza, nzinguruye nashikiye hajya muri Matayo kigabane ca 8 ku murongo wa 15, niho nyine amaso naciye nshikira nyine nkizingurura, nca ndahasoma havuga ngo Yesu avuga ati mugenza wagucumuye ko genda umurekurire muri umwe n'umwe, agukundiye uzomurokoye. Ubwo nyine nkiheza kwasoma cyane mba ndanezerewe, cyane mbagiza akanyamuneza, ndategura urupapuro ndamwandikira. Kimisenga nyine nshe mwandikira
kumwandikira? Yego nari nkinga mu isengero nyene ndi imbere ya Yesu numva nyene ko byaba byiza ndamwandikiye kuko nimbira nti ndamushikiriye hari gatosho kanyakira ngo ndamubwire ibindi numva umutima umbwira ko byaba byiza ndamwandikiye agakete ndamwandikira nti muvukanyi jewe ndagusabye imbabazi kubona worinda upfa utandekuriye. Ashobora kuba ari ibintu wumvise baba barakubwiye by'ibibi no bandiko ndagutegurira bica bituma ubabara kugeza aho ugeza hose aho wambwiye uti nzopfa ndakurekuriye. None rero ndagusabye ikigongwe kuri uwo mubabaro wose wagize mugabo kandi ndagusabye tohoze neza by'ukuri uraza gusanga abantu bariko bararuteranya twe nawe nta kibije ndagufiseko. Niho rero mpejeje kuryandika ndasaba Yesu numusabye ko ndamwandikira ndasabye rungike mutima wawe mweranda antanga imbere amutegure kubugira ngo niyasomera ikete bize gutuma yuguruka twunga ubumwe n'umuvukano. Hanyuma kuri iryo kete rero ncandarijana murungiki yarisomye acarantumako akimbona acaturikishararira turagwana mu nda acarambwira ati muvukanye Fideli no kuri ivyo rero se n'abantu baduteranye rero nanje umbabarire ungirire ikigongwe kuri hose nakubagiye gutyo nagenda kubwira bibi nakwiyumvira nabi nanje umbabarire kuva ubu ivyo ndabihevye. Kuva uwo munsi rero n'ubu n'umugenzi hari mu 2006 n'ubu n'umugenzi nta kindi kintu c'icuka kibi kirasubira kuza. Muracakorana? Turacakorana kandi dukorana neza imigendanire ni myiza cyane. Niho rero novuga nti inema n'ikigongwe by'Imana nivyo byamfashije umutima mweranda yaranyiguruye aranyereka ikibereye nokora hanyuma ndabona ko byaba byiza ndamushikiriye aciye kuri iryo jambo ry'Imana rimbwira ati mugenza wagucumuye genda umuhanure muri umwe n'umwe. Inema y'ikigongwe rero yaciye muri iryo jambo ry'Imana umutima mweranda umuzirikanye w'ikigongwe arandungika kandi umuzirikanye w'ikigongwe acajana inema ko muvukanyi sanga inema z'ikigongwe zamaze kumutegura cyari bituma duhuza tugwana mu nda n'ubu izo nema rero zatumye n'ubu ari umuvukanyi ntamubonamwe ikibi yangiriye ntamubonamwe amajambo mabi yamvuze ko mugabo ndamubonamwo umwana w'Imana. Murakoze. None nk'abo bantu babimubwira canke uwo muntu yamubwira ntiyigeze kwereka ati nujya ayi mbega nk'ubu hoho bayifata gute ntiyigeze akubwira ko yamushavuriye uwo muntu kugira ngo umenye uwo yaguteranije nawe? Jewe sinigeze ndamubaza kandi kuko simfise akamenyero kubaza ati umuntu yamvuze ko ibintu n'ibi ngo ninde ibyo sinkunda kubihiga haje nigeze ndamubaza ngo menye wari we yari yagiye kumvuga ko ibyo je cyo nahiga gikuru nuko umuvukanyi dusubira mu migenderanire myiza y'abana b'Imana. Ubu rero ivyakurikiye kuri we nabo baba baramubwira ibyo sinzi na kimwe ko nta nabonye. Umuzirikanye nyene acamuha inema yo kwirukira ikigongwe c'Imana mu isakramento ry'ikigongwe kuko umutima mweranda aramwereka yoshobora kugabana ikigongwe cuzuye kari muri rya sakramento ry'ikigongwe kandi akamuha inema yo kwirega neza ku buryo atana kimwe abika c'igicumuro yoba yarakoze akamenera ibanga shitani maze ikibi kikaba kwa Sekibi hanyuma nawe akaheza akagaruka mu muryango w'abana b'Imana. Iyo nema turanayibona nko kuri wa mwana w'igishushushungwe niwe amaze kugera kuba ari mu gahinga yararose inema ya mbere yarose niyo kubanza kwicuza aramenya ko kwase hari ibintu byiza biryoshe n'abashumba bajye uko bashaka hanyuma arabona ko bibereye ko yosubira kwase. Iyo nema rero iradufasha kumenya kabi kacu tukicuza kubera twagiye kure y'umuvyeyi hanyuma kandi iyo nema ikadufasha guhaguruka nk'uwo mwana w'igishunga acavuga ati atafata ingingo timpaguruke ngende kwa dawe kuko yaziga ko se wiwe ari umuvyeyi w'ikigongo ari umuvyeyi w'impuhwe yakirana urukundo ataraba kabi yakoze ariko ababaye umwana akeneye umwana yari yazimiye azimurutse akeneye umwana yari yatakaye agasumuja akeneye umwana yari yapfuye yazutse. Iyo nema rero niyo ishika kuri wowe wese umuzirikanyi w'ikigongwe arafasha umuntu wari wese akamenya ati naho natakaye naho nagiye kure y'Imana reka mpaguruke nsubire kwa dawe ndazi kumukama ari umunyakigongwe kandi yakiriza yompi kanyakiriza urukundo rwayo. Niyo nema y'ikigongwe rero ituma tubona ko twagiye kure y'Imana hanyuma tukikubita agashi bigatuma twicuza bigatuma twinegura bigatuma tumaramazwa n'ikibi twakoze hanyuma bigatuma duhaguruka tugafata ingingo tuti dusubire kwa dawe hanyuma umuvyeyi munyakigongwe nawe akaca twakira ico kigongwe c'Imana. Rero iyo nema y'Imana iratwereka ko Imana yacu ari umuvyeyi ntitwitinya kutumbera umuvyeyi bigatuma
duhaguruka tugatumbera ku muvyeyi. Ati muzirikanye ibinema n'ikigongwe, mbega ikigongwe kiboneka ryari? Mbega nori kurirwa gusa amasinde kure? Mbega muzirikanye ibinema z'ubwoko bwose we, izo nema z'ubwoko bwose ni zihe, tuzimenya gute? Nkuko inema zose ziva ku Mana, Mutima Mweranda niwe adufasha kuzirikana ubwiza bw'Imana busesekarira ku nema aturonsa buri munsi, buri mwanya. Ego inema z'ubwoko bwose rero, inema z'ubwoko bwose tuzimenyeshwa nuko tuguma turi mu bumwe bw'abana b'Imana, bigatuma tugumana akanyamuneza, tugumana amahoro, bigatuma kandi tubonana nk'abana b'Imana, tukarondera kumwe mu buzima bwacu tubana twese turi mu bumwe bw'abana b'Imana. Ari akantu gatosekaye, ari akantu katagenda neza hamwe n'abandi, izo nema z'ubwoko bwose zitwugurukira kurondera abandi kugira ngo tubane hamwe cyo kimwe twese. Murakoze. Uraheje kutubwira muzirikanye ibinema n'ikigongwe, mbega ivyamwa vya Mutima Mweranda bizana inema z'ubwoko bwose, mbega nibihe, mbega biza gute? Muzirikanye ibinema z'ubwoko bwose, ivyamwa vyavyo vyogururirwa n'ikigongwe, n'izo nema z'ikigongwe c'Imana. Ego izo nema kenshi turazibo, ivyo vyamwa ni urukundo, amahoro, ukwiyumanganya, ubukundanyi, ubuntu, ukugenza buhoro no kwiyumanganya, nkuko tubisanga ni baruwa Paulo Mweranda yandikiye Abagalati igice ca 5 kuva ku murongo wa 22 n'umurongo wa 23. Ego hanyuma hariho urukundo, icamwa ca mbere c'ikigongwe c'Imana no urukundo. Ego wumvise ko yari yanyagirije anyidogera ko ari kibindi ko ndamukorera, mugabo ubwo rukundo, ico kigongwe c'Imana candangiye ko tuteza gukundana. Iyo hatazi urwo rukundo nari kumiyumvira nabi nanje, bivuga ati basi shaka ugume gutyo shaka twankane. Mugabo ikigongwe cantumye nipfuza ko dusubira mu rukundo, bituma ndamurondera kugira tugume mu rukundo. Hanyuma ikindi camwa nico c'amahoro, kugira ngo tugume mu mahoro, tugume mu bumwe, nanje ngira amahoro mu mutima wanje nabagira amahoro mu mutima, kuko umutima haguma hamudogomba, haguma yarabura amahoro, ngira ngo naho yajyana haguma yiyumvira ko jewe mukaya nakaya mpabanja kumwica, mpabanja kumwicisha. Mugabo amaze kuronka ico kigongwe c'Imana, twagirana ubumwe, twagirana urukundo, byatumye aronka amahoro ku mutima. N'ubu duhuye katwahura akasimbwa n'umutima, mugabo ubu nta mutima usimba, ambonamwo amahoro, ambonamwo urukundo, ambonamwo ubuvukanyi. Hanyuma kwiyumanganya ni camwa nyene c'ikigongwe c'Imana, kuko ari umuntu ugiriwe akugiriye nabi uriyumanganya kubera ntushobora kucutwarira hejuru nawe, nimba gututse, nimba gukubise, wewe urigumya, kandi ukwigumya kwawe kuratuma kumukiza. Uko utamwishura cyangwa usubiza ikibi ku kindi, biratuma nawe aho gaca atekana akiyumvira ati mbega uyu muntu ndiko ndatuka cyangwa uyu muntu ndiko ndagirira nabi, we anyimvira kwiki, bigatuma nawe abigaruka kumukiza. Hanyuma ubukundanyi ni bwa bumwe nyene bw'umuvukano, bituma tugiranira imigenderanire myiza abantu n'abandi. Ubuntu mu camwa c'ikigongwe c'Imana, mu nema zose harimwo ubuntu, bituma umuntu ataba nk'igikoko, bituma umuntu tutagenda kuri rya tegeko ngo karuta kandi niko kakamira. Uramenya ko nawe uri umuntu, ukigenza nk'umuntu, ukaronka iyo nema yo kumenya yuko umuntu nawe ari umuntu nkawe, kandi ukamwakira mu buntu bwiwe. Naho yo bari mu kabi, naho yo bagendera mu kabi, ukamenya ko ari umuntu, kandi nawe ukigenza nk'umuntu, haba mu kibano naho baye, ntumera nk'igikoko. Ibintu byaro byose ngo bifate cyo kimwe, cyangwa ikibonye cyose ngo uje nk'igikoko, ngo kore nk'igikoko, ngo uvuge nk'igikoko. Uhuye n'ivyunwa ntunwa nk'igikoko. Uramenya ko uri umuntu ufise umutima wo kwigerera no kwigenza nk'umuntu nyene afise agashusho k'Imana, kandi yarose inema umuzirikanye amufasha kwigerera. Hanyuma hari kugenza buhoro. Mfatiye akarorero kuri rya ntahe nababwiye, harabaye ikintu cyo kugenza buhoro. Sinaciye mfatira aho fatiye, aho amaze kumbwira ngo ndi umuntu mubi, ndiko ndakora ikibi,
sinace mfatira ngaho je nace ngenza buhoro sinamwishuye sinahize kuvuga byinshi ngenda buke rero nivyo mutima ntawakunda akoreraho nyene gutyo gushika asubize ibintu byose mu buryo genza buhoro rero ni nema ya mutima mweranda ikabicamwa c'ikigongwe c'Imana bigatuma umuntu arondera kuba mu bumwe hamwe n'abandi. Hanyuma ukwigumya ni camwa naco nyene c'ikigongwe c'inema y'ikigongwe c'Imana kuko hari ibintu bishobora kugushikira bikanga ko wigumya. Hari umuntu agututse nawe ugashaka kuja hejuru ngo mutukane ngo yobangaye oya akaroro turakabona kuri Yesu kuko uko bamutuka uko bamufata nabi we yabaca impande akirenganira ntiyabasubiza ijambo na rimwe. Harimwo iyo nema yo kwigumya. Ikibaye cyose cyo gutwarira ikibaye cyo mbise cyose cyangwa icyo bakugiriye cyose sivyo ucutwarira kwibarabara cyangwa ngo usubize ingere ku yindi cyangwa ugire ikintu cyo kwihora mugabo urarindira uko kurindira rero kwigumya biratuma uronka inema zindi zo gutuma umuntu mushobora gusubiza hamwe n'ubundi. Uyu mwanya naho nagira mpe akanya abavukanyi Cyprien na Odeta kugira ngo adushinye ntahe ku nema n'ikigongwe muzirikanyi w'inema n'ikigongwe na muzirikanyi w'inema z'ubwoko bwose. Umutima w'Imana ashoboza gutanga ikigongwe kandi agatanga inema z'ubwoko bwose. Byukuri umutima mweranda canke muzirikanyi w'ikigongwe n'inema z'ubwoko bwose aradufasha mu bikorwa byacu bya minsi yose. Iyo wakiriye umutima mweranda nk'uko umuvukanyi Fideli yabivuze, iyo umutima mweranda umuhaye akanya ugafata akanya ukazirikana ufise ikibazo ukamubaza uti nkora iki by'ukuri arakwereka inzira wofata. Wowe warigeze kumubaza hama akakwereka? Yego cyane. Je naragize ikigeragezo mu kazi narimwo hanyuma ndaja ahantu ndicara ndamubaza ni umutima mweranda ko nakwemereye ko nzokora ico ushaka nkora, ko nzovuga ico ushaka ko mvuga, ko nzokwiyonkora ico ushaka ko niyo nkora, muri uno mwanya nkora iki? Nari imbere y'ikibazo ko nari ku kazi nsanzwe nkorera ku mashantiye kenshi. Ico gihe twari dufite shantiye yagutse, twari dufite abantu bashobora kuba barenga 1800. Nkaba ari je nari njejwe kwangaja canke kwandika abantu mu kazi, kwandika abakora ku kazi abakeneye ku kazi. Abo twakorana rero babibona ukundi bakabona yuko hamwe turondeyemo akantu bimwe bita igiturire tworonka akantu kagize. Muga rero je naho navuga nkabona hatanguye kuzamwo ibintu by'inzangano, nkabona hatanguye kubatanyizera, niho rero nicara nkavuga nkabaza mutima mweranda ndavuga nti jewe ndi umukarismatike imbere arabana imbere y'abandi ndi imbere y'ikibazo. Umutima mweranda rero ndamubaza aheza aramenema ndafata ingingo mu mutima wanje nti biba byoroshe biba bikomeye bankunda banyanka ntegerezwa kubikora nk'uko Imana ibintegereza. Hanyuma kandi ico gihe narabikoze hariko harahereye kinini babona ko atanyungu yabwiye niho rero batangura kungwanya. Batangura mbere baranandega no kumukoresha nyene entreprise mugabo si bose nabo nyene mugabo harimo abashaka ko nyene tukorana uwo mugambi mugabo arabona bira niho baca batangura rero kuja kundega ku mutware wanje banyagiriza yuko ntakunda akazi, ko ntakunda iryo shira hamwe, ko ibikorwa ntabyitaho nk'uko bibereye, ibintu nyene wumva ko bidafashe. Atashika igihe rero babonye byaranse kuko n'umushefe wanje nawe yari umukristo kandi ibyo barabimubwira hirya no hino nawe nyene akumva ko jewe ibyo bintu by'igiturire ntari muri byo ntiyabyemera cyane. Mugabo harashika igihe bandementaniriza uwo mushefu wanje andungika gukorera ahantu kure kuko yari shantiye yagutse nayo babwiye aho hariko hakorera abandi ivyo bintu bariko barakorera birononekara. Baca babwira umushefu wanje ko byononeka yari jewe kandi by'ukuri byaca biboneka ko ahombye cane naje ndiwe nari gufata ingingo. Uwo mushefu wanje rero haca haba ikibazo namaze kumva ko bariko barandega bariko baca hirya no hino naho nyene subira kugira ibibazo byabene none ko bariko barandega nabo nyene kandi bakaba nzi igituma none byo kandi bakorega tabyo wakoze barakubesheye mu majambo make bariko barandemenaniriza ibintu nta none nande nkori ubwo jeho sinogenda nkamubwira ibyo ari byo nkamubuha umuco nkamubwira n'igituma niho nicara rero ndabaza mutima mweranda mbega naho niyaca birukana sinzoba nihoye
nzoba ngeze ikiri ku kindi notuma rero jewe ngenda hako abantu barenga bangahe utakaza akazi ndafata ingingo mu mutima wanje ndabona ubwiza bw'Imana ndabona umutima mweranda kwa nyishuye ndarema ndagira ingufu zo gukora mu kuri no mu rukundo ndabakunda kandi nzi ko batankunda turakorana arashika igihe rero umushefu arafata ingingo kuko icyo kintu cyari kibabaje bakiremeranije jewe mugana aho caba kiri kuwundi byarumvikana ko byomuhitana kuko yarahombye amahera atari make arafata ingingo aranyirukana je ndataha nezerewe mugabo ntabesha sinari nezerewe narabagize akantu runtu ndababara ko ngiye mugane nafashe ingingo mu mutima wanje ko nande naja kuregana ko naja kwihora bamwe bakurementaniriza basigaye ku kazi je ndatashe je nabyihoreye aho Imana igirira neza rero nuko nasanze Imana yanteguriye ibindi iyo ngiye nkasanga mvuye mu bwiza nja mu bundi kandi n'umushefu w'iwanje mu nyuma araheza aramenya yuko jewe atari jewe nari aho hantu ibyo atari je nabikoze aranantumako arambwira turavugana aranambwira ati neje naronka kandi kazi we tuzokorana ndamuha dosiye wanje n'ubu aracayifise hanyuma urumva ncamva mu bwiza nja mu bundi sinigeze nshomera ico gihe naciye mva mu bwiza nja mu bundi Imana ingirira neza kandi n'abo bantu nubwo bayigize gutyo ubu turavugana baramahoro nanje ndamahoro amen inema z'ubwoko bwose ntidishikira kuwurekuye canke utanze ikigongo gusa dishikira no kurabo bose nyene buba bagiriye nabo umuntu kandi atani ikigongo basavye umukamanani n'ahazwe Odeta mbega kigongwe hari icyo kikubwira mbega izo nema z'umukama hari icyo zikubwira nihe ntayo woshingira abavukanye ariko batwumviriza yego jewe inema n'ikigongwe hamwe n'indamutima w'inema z'ubwoko bwose kuri jewe ndabishingira inahe kuko nanje narabibonye mu buzima nabayemwo jewe narabaye mu buzima bwo kumenya mutima mwiranda yarampaye kumenya gutanga ikigongwe aho nashoboye kugirira ikigongwe abantu bashatse kungirira nabi umuntu yangiriye nabi bivanye n'ubuzima jewe nsomereye bivanye n'ubuzima umuntu acamwo avuye ku ishure dufate batubwiye abavukanye ati kwigumya murabona muri iki gihe cya none iyo umujene ahejeje amashure dufatiye nko ku mwigeme arashobora kuca usanga agiye mu ngeso mbi bigatuma arondera amahera kugira aronke kajya na kariya ariko jewe nanje ku bwa mutima narose wo kwigumya muri za nema abavukanye bavuga narashoboye kuvuga ati reka ntanguze utuntu dukeya shobore kudandaza shobore kuraba ndose kajya mbuze kajya shobore kugakora muri utwo ariko kuri ubwo nubwo nyene seki batari umuntu yoroshe cyane nashoboye kuba ndiho nadandariza aho hantu ndadandaza utuntu dukeya mukamarambyezagira turagwira buke ariko muri ico gihe haca haraba abantu baranje amadeni ndabishuje bamwe ntibanyishure mugasi nidoga navuga ati kumbure je nsanzwe ijambo ry'Imana ngendera kubumuka mantoye ngo mu mutumwa wiwe ati nukuri kuri jewe ubuzima bwanje ni Kristo hanyuma baraza baranya kideni banyasideni bamwe ntibanyishura gushika naho nuwo nishuje acha fata mukaniga kankurita barankoranira gushika naho abantu baza baravuga ati mutuke ariko kubwa mutima wo kwigumya umwe batubwira kare sinigeze mvuga n'ijambo na rimwe kimwe gusa nararize ndababara ndagira kimwe bavuga ati kwigumya numva ndababaye ku mutima hanyuma muri ico gihe abantu baraza gutinda naho babonye kunyira bariko barahatukura aho baza guhamagara abapolisi bo hari hambavu y'abapolisi baje kimwe gusa jewe nabaciye mu y'abapolisi barabaza barabura umuntu ushobora kubaza icarico ariko birambabaza ku mutima gushika naho bantu k'ibintu byinshi barambara basubize fumotori buye basubatere ariko kubwa mutima wo kwigumya mutima bariko barateranya bariko baraterana kugira ndabumvirize ndabaje rero ururimi rwanje rundahaza umukama ubwo gutukana rero baratangara bamwe baranduka ndikijuju murabizi namwe iyo umuntu yihoreye baraba hari kijuju
bagagenda bitahura gutinda naho bo muhira baraza bo muhira barababara aho nakorera ntihari bavuye muhira baje bati none byagenze gute jewe ndataha muhira ndirashavuye cyane niho nabo bavuga ngo ndabitwarire maze kuja ahantu ndiko ndabitwarira dushitse kwa secteur mukuru w'umutumba jewe ndiyumvira ati none nka jewe nk'umukristo uwobona kuko nsubiye inyuma gatoya bashatse kuvuga ati ngo bamufate bamufunge ariko je navuze ati nimumureke nimubufunge kireka basi tugenze buhoro bavuze ko mutima agenza buhoro rero bimaze kuba bishitse uko acara baraza baje jewe ndaraba ko mega no mwitwarira mbona umenga byo binyeretse isura mbi nk'umuntu nyene asenga kuba waratahuye mutima w'ikigongo hanyuma bamaze kuza cyane navuga ati bashaka no kutwumviriza ngo batumvikanishe jewe ni kuko nari nababaye ndaja no kwa muganga nivuje amahera yiwanje ariko sinavuze ngo yansubize ndawe koko nyene gushika naho mugabo ndumva naho nigumije murazi umuntu birashika ko abari umuntu ariko muri ubwo ndabiba mwuko ndamugirira ikigongwe muge naho ndamugirira ikigongwe murazi byaza biravyuka bivanye ati nyene bajya kora abamama bakuze barondeje nkiri kwishure akazi vyiyumviro bijya na biriya ariko kubera mutima w'inema mutima wo kwigumya nkigumya rero igitangaza cyambere mutima mwiranda yankoreye cyo gihe cyandaza mu nkuka ya misa ndasenga nje gusenga bishikanze inyuma gatoyi burya nagize ngo ndicara sanga twicaranye na wa muntu yankubita yambabaje niho rero hageze ku mahoro ya Kristo niho navuga ati none je bigenda gute niho nambaza mutima mweranda ndi mu nkuka ya misa mutima mweranda arantinema numva ndamukunze burya ku mahoro ya Kristo yabonye ndamugumbira ndamugumya gose aratwenga nanje ndatwenga numva amahoro numva mutima mweranda iyo umwiyugururiye araguha inema zose none ode uyu munsi ko turavugana akanoti kayera kaguhaye je kuri uyu munsi turiko turavugana aho kanoti nako yampaye nuko je nababariye imbere ya byose ati navuze ati ni kuri jewe ubuzima bwanjye ni Kristo amen ti mbura ayo mahera ndayaronka icyo nzi cyose ubuzima bwanjye ni Kristo amen narikumije kandi narayamuhereye ndamukunda mbere sinkibona idena afitiye ahubwo ndababona magashisha k'Imana amen tuye abafukanyi wavuze ko bakudodobereje kwa mutware wawe bagukoresha novuga sobuja hanyuma urabona ko ugira uve mu kazi kandi biriko bitegurwa ubona kandi wanumviye impuhwe sobuja ko ibintu yahombye ari byinshi mbega uwo mwanya wewe mu by'ukuri uri kurabiraba nk'umukristo wifashe gute izo nguvu zavuye zo kugira ngo wewe ntubadodobereze nawe nanone nuvuga ibyo bakoze kuko umuntu akudodobereza kubera ikintu utakoze ariko bo bariko biba ubona canke bakaduka jumba ko bariko bari nawe utabafata ukumva ko bariko barabikora mugabo ukabinuma mu mutima wawe wiyumvise gute by'ukuri sinoshima kugaruka ku byabo nariko mvuga iby'iwanje kuko ibyabo ntindaba kandi barabizi ko arabivuganye bihagije cyo gituma ndakubaza mu mutima wawe wiyumva gute muri uwo mwanya mu mutima w'iwanje muri uwo mwanya narababaye ntabeshe narababaye mugabo kandi nanje atari inema y'Imana sinari kubishobora umutima mweranda wenyine yashafashije nisanze kubera iya ntumbero umuntu yiha intumbero nihaye mu buzima bw'iwanje yuko nzokora icyo Imana ishaka mvuga icyo Imana ishaka ko mvuga nkareka icyo Imana ishaka ko ndeka niyo nema yamfashije ubundi bwoko bw'ingufu z'umuntu nabyo toshobora umutima mweranda rero umuhaye kanya arakora yego mbega ibyiza bya mutima mweranda umuntu wivuga akabiheza fide mbega mutima mweranda wewe wo muvuga ukamuheza umutima mweranda ibyiza akorane birarengeye ubwenge bwacu ni byinshi cyane nkako n'Imana nayo ni Imana nyene ikora nk'Imana ikora ibyiza byinshi cyane turabizirikana ntitubiheze mugabo biduha akanyamuneza novuga nk'iciza yampaye indi ntahe nobashingira je nasanzwe mfise urubanza muri sentare hari umuntu twapfa itongo ryo mu muryango
kora muryango nitwa kaje serukira umuryango byasaba ko ari jewe ba procuration kugira ngo serukira umuryango mburanire iryo tongo. Tongo rero maze kubona convocation ko batwitwariye jewe naciye negera abantu bazi ibintu by'amategeko ndabiganira situation yose ijanye n'iryo tongo ko twariguze ingene ibintu bimeze kumwe ibintu bimeze. Hanyuma barambwira bati nimba ari uko bimeze urubanza bandanye uruburane uzoba uri mukuri. Niho rero urubanza twashitse kuburana muri sentare y'intango. Sentare y'intango baratwumviriza mugabo jewe naguma mpiga uwo tuburana nkabona nk'umuvukanyi ko naho hajya tukirindire ko twinjira muri sentare naramushikira ahari nkagera nkamuramutsa nkamubaza amakuru. kareka gutwara itongo ga FD yego kuko nabona nti nukudatahura amategeko nabona kare kudatahura amategeko nta kundi ko byase ko tuvyumvikana twaga hagati yacu agashima ko bija mu mategeko uko biri kose aguma ari umugenzi aguma ari umuvukanye. Hanyuma turindire ko tugira abajejwe ubutungane badutunganiriza. Ari twaguma tuganira ndibuka umunsi umwe kuri uwo munsi ayasunzwe afite umwavoka aho yataha aca ku nzira niyo nanje ntaha. Hanyuma baje kutuburanisha umucamanza yatuburanisha nawe nyene yasaba lift wa mwavoka kuko yafata urugendo nyene rw'iyo umwavoka ataha. Naje nyene nafata iyo nzira nyene iyo mu nzira uwo mwavoka ataha umushingamanza atahako ca ndamusaba lift ntimumitaniza mu nzira aho ahomba turaza na twese mu muduga. Umucamanza aratangara abonye turi kumwe mu muduga umwe aca arabaza ati mugabo bwe naho muburana mukundanye sinzi mwebwe n'ibindi bintu. Hanyuma avoka naca umushingamanza nawe nyaca avuga ati nibyo naje abantu barantangaza ariko araburana nukuri uyu mugabo aguma twegera tuganira hanako yaciye aradusaba ngo tujane. Hanyuma nanje ndavuga nti yego ega uko biri kose naho turiko turaburana nta rwankuru rurimwo nibyo tutatahuye by'amategeko twaje kubaza amategeko badufasha n'ahandi ho baguma turabagenze kuko twese turi bamwe. Hanyuma ubwo rubanza rwarabandanije icabaye nuko muri iyo sentare y'intango bashatse ibi bihe turi umucamanza yararufise aguma ashaka ko dutanga bijya arantumako ati Fideli urubanza rwawe rumeze neza mugabo ntidushobora kuguha itongo atacu duhaye. Fideli niwe watanga dukeye kugira ngo itongo ntigende igitongo rirazimba ntibyakunda wanashaka icyo uri kurambwira. hari n'abandi bakimbwira ati none ega ngo n'abandi niko bagira ati nawe tanga mbere no mu muryango barandemereye gose. Uwo nsigaranye ni mama ndamubwira na mwene wacu tuvukana mutonya wanje ndabwira nti mwitegure guheba itongo ni hako ntanga n'amafaranga 100 sinshobora itongo ndemera kuri heba. Urubanza barusubije mu ntare inshuro 3 ku 3 zose barindiriye ko ari cyo novuga bari mu mwiherero haje bashize mu mwiherero barantumako ati none n'umuntu uribwira ikintu nje nigikunda urubanza ruri mu mwiherero sinza kwatira mwebwe abacamanza murazi ukuri nimba ndi mukuri cy'urubanza uko ruri nimba ndi mu manyanga naho ntako muhereza itongo mwene iryo. Niho rero mu nyuma urubanza batinze baca barusoma ndatsindwa yego baratangaza ko itongo ryegukiwe uwundi. Hanyuma rero niho mu nyuma nanje naca ngira nti reka nungurutse ndajana muri sentare nkuru y'Ububanza. Sentare nkuru y'Ububanza ubwa mbere badutumye ko ngo tuburane bashatubaza ko twagiye tujanye ivyabona twese twasanze atanu mujanye ivyabona
bashaduha irindi sango ntitwiriwe turanabura n'umwana mutoya bashadusubiza inyuma baduha irindi sango icyo nabonye rero kumbe yari mutima ariko arategura inzira ziwanje kuko kuri iryo sango rinde baduhaye abacamanza baje abari baje ubwa mbere sibo baje kuri icyo kiringo cya kabiri kuri iryo sango rya kabiri baratuburanisha turaburana amasura aravuga hanyuma urubanza rushagenda batangaje ko barashira umwihereye ngaho turarindira haheze igihe urubanza barusomye casanga natsinze yego niho rero cantangaje umva nasanze natsinze barumpaye umucamanza yari ahari ni ukuvuga wari yarongoye intahe ico gihe nagiye muraduhurira muri Foyer de Charité camera nk'ugenda ndamuramutsa ntiyaranzi ndamwibwira nti mwebwe hari umunsi twariko turaburana iki gihe nimwe mwari ku ntahe ti urubanza runuru yego acambira turidondora narambwira ko nawe ari umukasimatike ati jewe rero ibintu by'amanyanga sinkoramwo sinkoramwo urubanza naruciye uko ruri ati rero nibijya nyene byumvikana ko wumva ko wabashatse gutanga icupa mbwa kajyana birumvikana aho yaciye ambwira ati jewe ibyo zindi z'amanyanga bagira sindabirimwo cyane ko ibyo byose bari bamushikiriye arabangira yanse kubimbwira imbona nkubona ati baranzaniye mwambwa ati jewe ibintu by'amanyanga sindabirimwo urubanza naruciye uko ruri yego hanyuma rero itomoca mbona kugegukira uwo mwaburana buratekanye ntiyase kukurondera gusa icyo yakoze yaragunguruje uburure muri sentare isubiramwo imanza ibujumbura yego ubu niyo ruri turindire kubizokurikira umukama ari ku ngoma kandi ntahinduka una imyaka yose ibyo mutima mweranda akora n'igitangaza akora mu mpande zose iyo umwambaje nk'uko nabivuze arabandanya akora jewe narigeze kuba mfise wari umuryango umugore n'umugabo sekiri yagendeye barashanamo barantaka rero ko noja hagati yabo kugira ngo basubize hamwe nimfata umwanya muremure cyane mbanza kumviriza umwe mbanza kumviriza uwundi kugira ndonke aho mpera mu guhanura muga kubera byari bimaze igihe kirekire ndabona ko aho ingufu z'umwana w'umuntu zigera byanse pe sekiri irahakorera irasitambaye muga rero umunsi umwe hari kuwa gatanu nzinduka mu misa baca baduha Yezu tukagira adoration ndabaza Yezu nkoreke nta mutima wawe mweranda kugira ngo urugo rwanciye ko nago ruronka amahoro hanyuma Yezu acarambwira ntiyambwiye byinshi kandi sinerekwa mugabo narumvise ijwi rya mutima mweranda rimbwira mu mutima genda ubahamagariye muri chapelle kandi nkabona mugabo icyari kigoye ico gihe nuko ndababwira ngo tuje muri chapelle ntibari kwemera urabye aho bari bageze ngene bari bameze rero nje ndafata umwanya uwo munsi nirwa ndiyumvira ingene no bigenza kandi abajije mutima mwerande wewe rero jewe ingufu ziwanje zigera byanse ni wananiko si jewe ndabihaye wewe mana mutima mweranda hanyuma rero naho kumugoroba ibya mutima mweranda ntagiye no kumurondera ncamona turwanye ko ni nyamugabo ndamubwira ntambura kwiyumvira dutera inkuru nabizi amajambo nakoresheje zayi wanje burya naciye ndamubwira we nturutse kunsororera kandi je kumugoroba nshaka kunsororera kandi umva bicarinza mu mutwe ubwo nyene kandi uzonsororera muri procure ntimuzompera icupa ni kandi muzoba muri kumwe n'umugore wawe ngumva acambwira ngumva ngo ico guha amahongo ari kumwe inzoga iwanje ntego cane ndashaka ifana yiwawe kandi uzoyi muri kumwe na madamu wawe mugabo ubwo nyene turiko tuvuga ngaho kuko nyene navuze muri procure kuko nzi ko hari chapelle kuko rya numva cage turahura kuri wa gatandatu duhurira muri procure umukenyezi wiwe nawe nyene namutefonye mutama hari ico yakubwira ngo yambwiye ngo mbere ngo yambwiye ngo ndahantu ngo yantumye kurondera amahera ngo kugira dave turonka gafana neza cyane nca ndamubwira nti kandi niba ubona utayaronka ntuhavuza ndakugurane umushire yarayaronse ntiyarinze
ukumbwira yari yaronse acaraza tuhahurirayo duhurirayo hari nko mu masaha 11 hanyuma ndababwira nti mugambo duce ngaha ngo duce ngaha ndabereka muri chapelle ngo duce ngaha imbere yuko tujya kugira ngo duce ngaha ndabwira umugeme yako ishudutegurira duce tuza gufungura mu mwanya hanyuma rero aradutegurira jewe chatarinjira ngaho muri chapelle ndatangura ndagira igisabisho nyene turagira igisabisho wavuga cyane canke wavugira umutima na ico gihe navugira twavugira hamwe twese mugabo atariko baravuga ndabwira nti twambaze umutima mweranda ndabahamagarira ko umutima mweranda hanyuma hashika igihe rero ndabwira umwe ntifukama ubundi agwamagarira ko umutima mweranda kugira duce tuja mu kiganiro mbona wa mushinya ntaye arafukana umugore wiwe acavuga byose hanyuma acavuga ngo kandi mana mutima mwera ndamure kuri ivyo yangiriye byose ngo ndamugiriye kuri ivyo yangiriye byose ngo nawe numuhindura umugabo mbona mose utari karakoroka hanyuma ndabwira nyamufasoni ntujya rero nawe ushobora kuba waramubabaje fukama nawe akagusabira hanyuma nawe arafukama ataravuga mugara rero hajya abagabo tuvuga make mugara muhamagara ko umutima mweranda aravuga bike byamubabaje mbwira mana umukiziri mana umukiziri nubwo bitangana n'ivyo abafasoni mugara nawe ndumva ahagwaye hanyuma rero icyakurikiye ngaho ndasozera igisabisha ndabwira nti tugende rero hajya tuvugana dushitse ibintu byangoye byari byaheze mu bisanzwe ahubwo nashitse ndabwira nje numva ahubwo twovugana ico kogo kugira bijya ibintu ntibisubire umugabo ati ego cyane ati ntitwosubira muri biriya twabivuze kandi twabibwiye Imana yumva rero ndabafasha intambwe botera ingena bogenda bavugana icyakiyago cyo mu rugo kwa kwengengana kwa kurekuriranira no kuyaga kenshi cyane cyane ndababwira nti fata ingingo yo kuja muragira ingendo nyeranda mwicare hamwe imbere y'Imana muvugane ikitagenda muri imbere y'Imana kuko muri imbere y'Imana mwabonye ko mudaheza ngo muhendane umwe wese acavuga ikiri mu mutima kandi nanje ndi kumwe namwe Yesu ari kumwe namwe nico mugihanya tutuvugana bihere ubu rero urugo rwanyamaho kandi ndabishimira Imana kuko kubw'umwana w'umuntu byari byananiye pe yego umutima mweranda n'agatangaza nani ntabwo n'imyaka yose none Cyprien ico gisabisho mwagiriye aho mu gasengero mwagiriye wari wateguye ko bice bigenda uko byagenze gute kugira ngo bice biza ingene babwire basenge nukuri ntabesha uretse ko numvise ndi imbere ya Yezu kuwa gatanu aho hari kuwa gatandatu uretse ko ndi imbere ya Yezu numvise ijyo mumagarira yuko nobajana muri chapelle nukuri nabyo nari nateguye umutima mweranda wenyene yikoreye kuko ntabyo natahuye nagiye nsanga kuko umva je nari nananiwe igituma ndiko ndavuga ko umutima mweranda ari isoko ry'inema zose je nari nananiwe ndamubwira je nananiwe ubu rero nahi wawe je byananiye niwe ukora nsanga byagenze uko urumva rero umutima mweranda ni isoko ry'inema zose muzirikanyi w'inema z'ubwoko bwose ari ntabwo n'imyaka yose yego nk'uko twavuze ko umutima mweranda ari isoko ry'inema zose umutima mweranda ni isoko ry'inema zose mu buryo butangaje mu bintu bitangaje jewe nsubiye kuvuga ikintu kimwe umutima mweranda ndamuzi ko kandi angirira neza nuko nanje hariho umuntu nuko hari uwundi muntu nashoboye ico gihe ndabivuga kuko nari ngiye kwishure ico gihe kwishura nagenda ntigwara urugendo ruto cyane naragenda nkaruha maze kuba ndiko ndagenda ndamubarira nyunguruza aranka maze kumusaba lifti yanse ndagenda ndashikushira nashika kuri iryo shure mbe mwari muzinanye canke mwarabana twari tuzinanye kandi twarabana muri ico gihe basavye ko bakunguruza ahubwo mbere hari igihe baca baraba hasi ico gihe ndaja kwishure kubera je nakunda kugwara ndi kwishure niga mwaka w'icumi bimaze kuba bishitse uko ndashika kwishure barankura amanota urumva nasavye lifti bayinyimye barankuye amanota niho kuko rero nari naramaze kwakira umutima mweranda kuko nari namaze kuba mu charismatique ndamenya umutima mweranda ngene ameze ico gihe
jewe rero birashika ndagwara ndagenda ndasaba uruhusha mu biro ngiye gusaba uruhusha kwa directeur ndataha naje ndebwo mu ntege nke zanje kubera uwo muntu nasabye ngena anyunguruza yari umuntu agenda kurangura ibintu by'imizigo rero niho ndiko ndagenda ndiko ndaza buke muri yabarabara hari ahantu naho ryari barabara ahantu bisaba ko umuntu amufasha kamukwega umuzigo kugira haduke ico gihe hariho ubwana bwe wasanga buri impande yiyoye kuko hari kuruzi gatoya muga hari kiraro ico gihe nta mwana numwe yarose burya rero ndi nyuma yiwe nza ndamubona bimwe bavuga ati mutima mwiranda nge nakora kindi mubonye biko biramugwanako umutima mubi wa shetani uranyinjira amaki nk'umukwego urazi ngene yase kukunguruza kandi bakagukura amanota umutima w'umukama nawe uramwe ati erekana icuri nyene ndawugwana cyene nashaka kuvuga ati iyo waronse mutima mwiranda kumbure hariho byinshi nyero kuvugira kuri ico hari abantu biyumvira ko kumenyesha inkuru nziza ari mu majambo urashobora kumenyesha inkuru nziza mu bikorwa kandi bituma bishika kure gusumba naho wovuga mu majambo muri ico gihe numva ijwi rimbariye riti musugume nta na kimwe aho hantu kubw'amagara make ufise nta na kimwe niho rero namusuguma aho hantu n'inguvu buke naho nari ngwaye arajya ahindukiye asanga ni jewe acagwa ukwi acarabanza arahagarara arasaba imbabazi ati dade nukuri mushikanje umbabarire urabona ngene nase kukunguruza kare muga muri uyu mwanya ungiriye igitangaza nko jine nabuze yonca niyomva jine maze kushikana ko twatadushika ahantu ku ikaburimba cyarurira mbere cege cyavuga ati basi je nahugura ni benye cyara acavuga ati mbere cyaciye kiba n'ikintu cyafashije n'abandi banyeshuri acavuga ati kuva uyu munsi ndakwemereka ata munyeshuri nzosubira gutamwibarabara hanyuma umukama cyane ndahazuko mbere cyarama n'amahera yo kurya kabenye adumbura abanyeshuri nabo ngene bimeze vuye ku ishure kumbure ico gihe mu nyuma niho natashe muhira ndiyumvira icyo kintu cyabaye cyavuga ati ibyo byose kugira ngo are ntibyabaye ku bugombe bw'iwanje cyangwa bw'ingwara byabaye kugira umutima mwiranda kore kujya mu nahinduke hanyuma carahinduka kuvugo naho baba abanyeshuri babiri yarabashirako akabunguruza rero bikorwa umutima mwiranda kora n'ibintu umutima mwiranda umwakiriye ukamugurukira ukamwumviriza aragufasha kandi agafasha n'abandi rero bica biranezera gushika n'uyu munsi anyita mushikiwe nanje ni musaza hane nk'ako ijambo ry'Imana riravuga ngo bazabamenyera ku byo mukora tukizoranga ko murabigishwa abandi nuko mwokundana ikiganiro turi ku musozo mbega Fidele abariko baratwumviriza bose wewe nyakubahwa uhagarariye Renouveau Charismatique muri diocese ya Bubanza mbega ni iki woshikiriza ariko baratwumviriza bose cyo noshikiriza ariko baratwumviriza bose kuri Radio Maria ijwi ry'Imana iwacu ijwi ry'Imana iwabo nuko umutima mweranda ni Imana idufasha kumenya Imana kandi ikatwinjiza mu bwiza bw'Imana muzirikanye uno munsi twazirikanye muzirikanye w'inema y'ikigongwe akaba namuzirikanye w'inema z'ubwoko bwose no mwifuriza abavukanye bose ariko aratwumviriza ikigongo c'Imana muri iki gihe turagikeneye ese mutima w'Imana yoshwara abarundi bose yoshwara abantu bose bo mu mice itandukanye bo mu bwoko bwose bo mu migambwe yose bo mu buzima bw'ubwoko bwose kugira ngo ico kigongwe kivyure urukundo kivyure ukwigumya ukwihangana kivyure ubuntu mu bantu bose maze twese igihugu cacu tucubake kuko nanone twese tubeshejweho n'ikigongwe c'Imana niko ubwira ariko baratwumviriza muri Pentecote nshasha ikintu nobwira abantu bariko baratwumviriza muri kiganiro ca Pentecote nshasha nuko umutima mweranda iyo umuhaye umwanya ukamuha kumenya ati kuki
ndi muri iki kibazo aguha kumenya impamvu yacu agaca aguha n'umuco ingene wovyifatamo aca gutorera inyishu. Ikintu kitugora kenshi mbwiye bariko baranyumvira ni uko tudaha akanya mutima mweranda, ntidufata akanya, nubwo wokumva umenga ntibiriko biraza, nubwo wokumva umenga uri kure, reka kwiyagiriza kuko Imana iradukunda kandi ituzi uko turi kandi n'inyene muwe n'ikigongo. Mbega batazi kurekoresha bisigura bariko batwumviriza muri uyu mwanya mu kiganiro Pentecote nshasha, wobabwira iki, wobatera intege zihe? Jewe intege no batera abariko baranyumviriza uwo ari we wese ahari we hose, uko angana kose, uko ari kose, mu byo ajejwe byose, intege no mutera muri iyi Pentecote nshasha kurekura. Iyo urekuye ukamaza mutima mweranda ukarekurira mugenzawe, ni ukuvuga ubutambere ubumurokoye, icya kabiri ubumuhaye nawe kumenya, kuko birashika uyo muntu akaba ataramenya mutima mweranda cyangwa yaramumenye muga ntamenye ngena mugenza, ukaca usanga muri ico gihe uramwibukije, uramurokoye muri ako kantu. Nkuko intahe nyinshi mwagiye murumva twagiye turavuga abavukanyi bacu twari kumwe, iyo urekuriye umuntu ni ukuvuga uramurekurira kandi nawe wenyene usigarana amahoro n'umwidegemvyo muri wewe. Rero nashaka ntera intege umwe wese na cyane cyane muri iki gihe turimwo kumenya kurekurira mugenzawe, ukambaza mutima mweranda, mutima mweranda nawe ukamucakamira, kuko mutima mweranda burya Yezu yarafite ubwenge bukomeye cyane, kuko yavuze ati muzoronka ubukomezi mutima mweranda azobaha. Yego jewe kuko mutima mweranda utamufise ntumenya ngene urekurira mugenzawe, ntumenya ngene ushobora kwitahura. Urashobora kwimbira ati none ntarekurira mugenzanje, none nanje ndarekurirwa. Mbe wowe muri ibyo bigo hari umuntu avyavuga ngo je naka nsinzofa ndamurekuriye, kandi ugasanga cinka mandiko ndabiraba ugasanga turaja mu nkuka ya misa cyangwa n'ahandi. Rero abantu cuno babarira bariko baranyumviriza bose nuko wo kwakira mutima mweranda, mutima mweranda akaguha inkomezi zo kurekurira mugenzawe, kuko umaze kurekurira mugenzawe niho bwa bumwe bucabuba Yezu yadusabira ati se bose bo bumwe, niho Yezu yohabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Ndabifurize mwese kwakira mutima mweranda kuronka Pentecote nshasha. Amen. Murakoze cyane. Nire